Urang saliah ko, urang yang soleh atau urang saliah baso kampuangnyo, yaitunyo di sampiangnyo mambuek ibadah nan wajib, nan sunaiknyo karajoan lo. A ko saleh urangnyo ko. Saumpamonyo, Mak, ko sumbayang wajib lah iyo limo, nak, kama juo pai, nak bisa lah tantu urang, Mak. Ah, beko nyo gemar lo mambuek ibadah nan sunaik. Solat sunat rawatib, ndak pernah nyo tinggaan. Sumbayang duha, ndak pernah nyo tinggaan. Sumbayang tahajud di kini malam, walaupun duo rakaat nyo karajoan. Solat sunat tasbih lah namonyo, hifzul iman lah namonyo, solat hajat lah namonyo, solat sunat uduak lah namonyo, banyak sumbayang nan sunaik ko, amak-amak. Sainggonyo urang ko dek banyak mambuek ibadah yang sunat, mangko banamo lah nyo urang saliah lai. Kalau urang saliah, lah pastinyo taat. Kalau urang taat, alun tantunyo saliah lai, amak-amak jo apak-apak. Iyo ndak? Jadi, awak paliang banyak taat, baru saliah lu marah. Tamasuak ambo ciek. Ambo nah, Mamak, sangenek ambo ibadaik ambo barunyo. Ko mati badan kini, alah kacio dibukak di kampuang akiraik, Bu. Alai panyesalan yang akan datang nan sasa tu memang kudian tibonyo. Wahai sang aban, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan. Sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan kurang, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Sumbayang kadok tingga, jan nan sunaik lai, nan wajib kadok awak lalaian. Bisuak di kampuang akiraik ibu apak manyasa gadang awak dinyo. Ah, mangkonyo, mamak jo apak-apak, kito ansu-ansu mambuek ibadah nan sunat ko lai, supayo kito dapek gelar urang saliah. Ndak di mato manusia awak pandang doh, Mak, tapi di mato Allah. Awak dicaliak Allah, kito ko urang lah soleh, urang lah solehah awak namonyo, katiko kito lah banyak mambuek ibadah-ibadah yang sunat. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba lambok bunyi, Mak. Urang nan sangenek, yo. Ulang liak nak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur, Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin. Illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang partamo, yakninyo Bapak Pangurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Kati, Angku Labai, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, kemudian seluruh bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalang, ampialah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masiang-masiang manuju rumah Allah ini, dalam rangka mengisi rekening ibadah ataupun tabungan akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ka dalam diri kito masiang-masiang. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf, seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok manyisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo urang? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wak lai, Mak? Iyo. Laki jam bara biasonyo ko, Bu? Bara takao je ni, eh? Iyo. Takao laki jam 12, alhamdulillah, yo nak. Ha, jadi ibu bapak-bapak, kajian yang akan ambo sampaikan pado malam kini adalah bertitik tolak, yaitunyo perkataan Allah yang terukir di dalam Al-Quran, yang ambo baco dalam mukadimah tadi. A nan kato Allah di dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, wal asri." Jadi, wal asri ko ayat yang sangaik apa di amak-amak jo apak-apak ko. Ba mangko sangaik apa? Dek pendek nak. Nah, sainggonyo ayat iko ko lah cair di awak untuak mambaconyo. Wal asri, inna a'taina, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. A ko ayat yang paling banyak dibaconyo di umat manusia. Iyo, Mak? Nan lain baa ko ndak awak baco? Dek ndak dapek. Nah, seandainyo dapek, awak tu baco lo nak. Jadi, a maknanyo tu amak-amak jo apak-apak, kado awak baco ayat ko, kadang-kadang kito ndak tantu jo artinyo tu. Artinyo tu, wal asri. Jadi, wawnyo waw kasam, Mak. Kalau kito mangaji di pasantren ko, huruf ko bakaji sadonyo. Jadi, waw, pangka ayat tu kan waw, wal asri. Wawnyo waw kasam tu. A gunonyo waw kasam ko, ibu-ibu, apak-apak, di Tuhan Allah, yaitunyo Allah basumpah. Jadi, ndak manusia sajo nan basumpah doh, amak-amak jo apak-apak. Allah pun nyo basumpah lo. Tu ma wal asri nan kato Allah, demi masa. Jadi, nan kato Allah, demi masa, wal asri, lah bademi, bademi tu nan lah mangecek. Kadang-kadang awak kan dulu basumpah takah tu nak. Ko iyo aden nan mancilok ah, demi Allah. Ha. Tabanam matoari biko tabanam lo angok den. Demi Allah, ko iyo aden nan mancilok ditembak patuih den. Ha, jadi ibu bapak-bapak, akolah waw ko gunonyo di Allah, yaitunyo untuak basumpah. Jadi Allah basumpah demi masa. A sambuang lai. A sambuang ayatnyo, dapek dah, Mak? Innal insan. A baso awaknyo tu? Bahwa sesungguhnya manusia. Jadi nan insan ko amak-amak jo apak-apak khusus manusia ko. Sia jo manusianyo. Baiaknyo urang Indonesia, walaupun nyo urang Japang, walaupun nyo urang Amerika, walaupun nyo urang Cino, lai manusianyo sarupo awak ko, Mak, bantuak kadang-kadang yang berbeda-bedanyo. Ado nan itam, ado nan putiah, ado nan pirang rambuiknyo, ado nan itam rambuiknyo. Ah, tu namonyo insan tu, amak-amak jo apak-apak. Ah, tu, bahwa sesungguhnya manusia nan kato Allah, lafi khusrin. Apo baso awak tu? Inna tu huruf taukid. Alo gunonyo huruf taukid ko, amak-amak jo apak-apak, suatu tekanan daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ah, pakai jawabnyo beko. Apabilo ado inna, Allah berkata, ado jawabannyo beko. Bahwa sesungguhnya, tu inna yang berfungsi. Ado anna, ado inna, ado innama. Kalau kito mangaji di pasantren tu, mangaji nahu saraf namonyo. Iyo ndak? Lai ado amak-amak mangaji nahu saraf? Indak. Ah, kalau urang-urang pasantren, tuanku-tuanku tu jaleh je tu. Ah, jadi nan inna ko adalah huruf taukid, gunonyo di Allah adalah untuk menekankan suatu perkataan. Contoh nan sakanyo tekanan dari Allah ko samo ibaraik kito di kampuang mah. Awak di kampuang ka dulu mambarikan kato tekanan ka urang. Contohnyo, awak mancari urang manyabuik padi, padi lah masak. Awak carilah urang tukang malabuik padi jo manyabuik padi mah. Ruponyo dapek dek awak. Si Bagindo gala e. "Oh, Gindo." "Iyo, Mak." "Pilo bisa manyabuik padi ambo nan di baliak batang aia tu, ah?" Nan kecek Bagindo, "Ari Minggu baa, Mak, lai taluang wakatu ambo." Nan kecek awak lai, dek karano lah dapek di Bagindo ko ari Minggu, awak beri kato tekanan ka Bagindo ko, ah. "Ko iyo bana ko, Gindo, ah. Kalau ndak tibo Gindo ari Minggu tu, ah, kukuah padi ambo." Jadi ko kato tekanan dari surang yang mancari untuak manyabuik padi, supayo urang ko jan maleset di ari H-nyo nanti. Ndak gara-gara tu, ah. Baiyo bana. Ambo ndak mancari urang lain lalu, Gindo, ah. Iyo bana tibo ni ko, kalau ndak tibo Bagindo, ah, lamaik ka pupua padi ambo di sawah. Jadi nan Allah takato pulo lah mangecek mamak, tekanan dari Allah, satiok kato tekan ko, ado lah ibu apak jawabannyo beko. Iyo ndak? Kambali kito ka ayat. Kaji awak singkek ko nyo. Tamaik ambo surah naiak iko, ko beko sudah lai. Iyo ndak, Mak? Kaji awak randah-randah se nyo, ndak tinggi je dah. Randah-randah se. Nah, bahwa sesungguhnya manusia nan kato Allah, baalah sasungguahnyo. Ako nan jawabannyo namonyo. Allah yang mambarikan kato tekanan, Allah juo yang ka manjawab. Jawabannyo, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan merugi. Barati sagalo manusia ko, Mak, barugi ko? Etuang jo lah manusia, insan. Nyo kan pakai alif lam tu. Kalau alif lam ko paedahnyo kan umum ko. Kalau umum ko, amak-amak, lai ado juo umaik manusia lai dalam keadaan merugi. Jadi, ayat-ayat Al-Quran ko, Pak, lah ado tujuannyo ciek-ciek tu. Kalau nyo pakai alif lam, a paedahnyo? Umum atau khusus? Jadi kalau al-insan, amak-amak jo apak-apak, lai ado juo manusia di ateh dunia ko lai, ah. Ndak diituang manusianyo doh. Walau urang Islam, walau urang kafir, walau urang Yahudi, walaupun urang Nasrani, walau urang Japang, walau urang Amerika, walau urang Turki, walau urang Arab, kasadonyo manusia tu dalam keadaan merugi. Baka lai, Mak. Tu nan lah nan mangecek ambo doh. Di dalam nan banyak tadi, Mak, umum sipaiknyo lai manusia juo lai. Ado pengecualiannyo. Tu sambuah ayatnyo illa. Illa ko lah istisna, wa huruf istisna ko, Mak, pengecualian. Baso awaknyo illa tu? Terkecuali. Ruponyo ado, Mak. Di dalam manusia nan marugi ko, Mak, ado nan indak marugi, Mak, Mak, jo apak-apak. Sia tu? Illallazina amanu. Ko ciek lo. Itu tantu, Mak, aratinyo tu. Illallazina amanu tu lai ngarati awak tu. Sangaik banyaknyo dalam Quran tu, Mak. Allah paliang kadok maimbau urang nan beriman, amanu tu kan urang yang beriman tu. Kadok-kadok diimbau tu nan lah. Di bulan puaso dipanggia urang baiman ko di tu nan lah. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, bapuasolah kamu sebagaimana yang diwajibkan sebelum kamu. Jadi, Allah ko kadok maimbau urang nan baiman, tamasuaklah amak-amak pado malam kini, indak marugilah nan partamo, kato Allah, illallazina amanu, yaitunya orang-orang yang beriman. Baa nan baiman ko, amak-amak jo apak-apak? Amantu billahi, artinya percayo kito dengan Allah. Baa nyo kito percayo kapado Allah? Di dalam kaji rukun syarek, amak-amak, yaitunyo diikrarkan dengan lidah, ditasadiakkan dalam hati, bahwa sasungguhnyo Allah Ta'ala tiado bapamulaian, tiado bakasudahan. Yang hidup iyolah Allah, yang tahu iyolah Allah, yang kuaso iyo Allah, yang berkehendak iyonyo Allah, yang mandanga iyo Allah, yang maliek iyo Allah, yang bakato iyo Allah, yang mematikan iyo Allah, yang menghidupkan iyo Allah, yang menjadikan sakalian alam iyonyo Allah. Akolah urang nan baiman, Mak. Iyo, Bu. Dari takah tu kito baiman ka Allah. Diikrarkan di ati awak, ditasdikkan dalam ati, diikrarkan dengan lidah awak. Memang Allah sadoalahnyo, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Tu mah yang hidup iyonyo Allah, yang tahu iyonyo Allah. Seandai awak tahu amak-amak jo apak-apak, dek karano Allah yang maagiah tahu kapado awak mah. Dek awak iduik, Mak, dek Allah yang maagiahkan panghidupan kapado awak, sainggonyo iduik awak. Iyo ndak? Dek kuasonyo Allah, mangkonyo bakuaso kito, ibu-ibu, apak-apak. A nan kuaso, awak mampu untuak bakarajo manyabik padi, batanam sawah, maambiak kopi, sagalo macam, ibu apak, yaitunyo kudrat Allah yang ado di awak, amak-amak jo apak-apak. Sainggonyo dalam kajian tuo, Mak, la maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Memang bantuak itulah amantu billahi tu, picayo kito tu dengan Allah, iyo sabana Allah nan adonyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? A caronyo, baa mayakini Allah tu ado? Yaitunyo, kito mancaliak apo nan dibuek Tuhan Allah. Alam nan takambang, matoari nan tabik dari timur, tabanam dari barat, ibu apak, bintang yang bertaburan, planet yang bertebaran, air mancur, danau dan lautan. Dek Allah yang mambuek, Mak, mangkonyo ado. Samo urang rumahnyo. Rumah mangkonyo tagak, Mak, dek karano tukang yang mambueknyo. Seandainyo tukang ndak ado, mustahil rumah ka tagak di tangah kampuang, Pak, Bu. Atakah kulo lah nan Allah ko, ah? Apo nan ado ko, ibu apak? Karano Allah yang manciptakan, ibu apak. Katiko awak mancaliak rumah tagak rancak bantuaknyo, a nan tabayang dek amak-amak jo apak-apak? Bu, dicaliak rumah urang tingkek tigo, Mak, sangaik rancaknyo. A nan tabayang dek awak katiko kito mamandang rumah? Urang tukangnyo nan tabayang dek awak, iyo santiang urang tukang dah. Dima tukang, eh? Ha, sabana rancak buatannyo. Atakah tu lo lah amak-amak jo apak-apak, katiko kito maliek alam yang nyato ko, teringatlah kito akan Allah, karano Allah lah tukang bueknyo. Ako nan urang nan amantu billahi atau amanu tadi, urang nan baiman. Dan nilai iman ko pulo lah amak-amak jo apak-apak yang maantaan kito ka sarugo nanti. Iyo, Bu? Iyo, Mak. Dipanggang awak di Tuhan Allah bisuak, Mak, ka narako jahanam. Dek ulah doso dikarajoan di ateh dunia ko, ibu apak, sainggonyo kito dipanggang di Tuhan Allah. Sahabih doso awak yang kito kerjakan, ibu apak, tingga sacuil nilai iman dalam ati awak, Pak, Bu. Nah, ikolah yang maantaan kito ka dalam sarugonyo Allah. Jadi maha ko, nikmat nan paliang gadang Allah berikan kapado manusia apo ko iyo? Bu. Oh, Mak. A nikmat Allah nan paliang gadang di ateh dunia ko. Nikmat itu tigo. Nikmat sugro, nikmat kubro, nikmat kamaliyah. Jadi nikmat Allah ko tigo, Mak. Sugro, kubra, kamaliyah. Sugra aratinyo nikmat yang paling kecil, kubra aratinyo nikmat yang paling besar, kamaliyah aratinyo nikmat yang sempurna. A nikmat yang paling ketek yang Allah berikan kabake manusia? Bu. Oh, Bu. A nikmat Tuhan Allah nan paling ketek diagiah Tuhan Allah ka awak? Bo caliak dalam kitab nikmat yang paling kecil, ameh babungka, piti babilang, rumah batingkek tigo, oto banyak di pasa, toko ibu apak basusun di pasa Padang Panjang. Sabana banyak kekayaan awak ibu apak, batu bara, sagalo macam isi alam ko ibu apak. itu adalah nikmat yang paling kecil yang Allah berikan kabake manusia. Tabuek dek mamak rumah 3 miliar, tagak lo oto Innova di laman gak 10. Tu nikmat yang paling ketek baru tu. Tabali sawah dek awak agak lampek tumpak. Tabali dek awak parak gatah agak 3 hektar. Nikmat yang paling kecil yang Allah berikan kabake kito baru. Sudah tu nikmat yang paling gadang lai. Nikmatun kubra namonyo, nikmat yang paling besar. Ah, nikmat yang paling gadang yang Allah agiah kabake kito, Pak, Bu. Ako nan amanu tadi, Pak. Yaitunyo nilai keimanan yang Allah agiah ka awak mah, iko nikmat Allah nan paling gadang yang Allah berikan kabake manusia. Tidak semua manusia yang mendapatkan amanu ko tadi. Tidak semua manusia yang mendapatkan nilai keimanan, mamak jo apak-apak. Islam bana lah agamonyo, kadangkala imannyo tak ado. Iyo, Bu. Di sadonyo urang Islam ko nan baiman? Ndak. Tu mangkonyo urang nan dipanggia puaso bukan urang Islam nan dipanggia, Mak. Ndak pernah tu Allah mangatokan, "Ya ayyuhallazina aslamu," hai urang-urang nan baiman. Tak pernah Allah panggil orang Islam untuk berpuasa. Sia nan dipanggianyo? Urang nan baimannyo. Berarti, Ibu Bapak, urang Islam alun tantunyo beriman. Kalau orang yang beriman, inyo lah pasti Islam tu, Ibu Bapak. Iyo ndak? Jadi, iman ko nikmat nan paliang gadang ko, Bu. Bialah bantuak awak buruak bagai. Bansaik tangan manampuang mintak diisi, Ibu Bapak. Urang lah babuek rumah, awak alun juo lai. Urang lah baoto rancak, awak alun juo batuka oto lai, amak-amak, atau nak bali oto dek awak doh. Tapi awak lai baiman. Sumbayang lai takarajo limo kali sahari samalam. Ko wirik urang awak tibo, puaso kito tak ado nan numpang. Ako nilai keimanan, Ibu Bapak, labiah baharago lah di sisi Allah, amak-amak jo apak-apak. Kini bara banyaknyo urang kayo, Ibu Bapak, nan tak baiman. Bara banyaknyo urang yang cantik tidak beriman. Bara banyaknyo urang ganteng yang tidak beriman. Kalau lah kalua nagari, amak-amak jo apak-apak, bukan tak beriman, malahan inyo ndak beragama Islam doh. Agamo nan lain nan dipaciknyo, amak-amak jo apak-apak. Barati urang tu diagiah Allah nikmat nan paliang ketek baru. Basyukurlah kito, ibu-ibu, apak-apak, iman tu datang ka dalam hati kito. Nah, ikolah nikmat yang paling besar yang Allah anugerahkan kabake para-para manusia di ateh dunia ko. Iyo, Bu. Kini ko mangko datang awak ka musajik kan panggilan iman ko nah. Ko ndak iman, mamalak tak? Nan kalian arok ka musajik pi kuok-kuok je. Tapi iman awak yang mangecek, ndeh pai jolah. Kok 10 kaji disampaian dek guru tuntuang ciek tangkuik pulang. Kok takalok jago lupo ambo ingek. Ado jolah takuik saketek kapado Allah dek sudah mandanga pangajian. Ako iman yang mangecek ko, amak-amak jo apak-apak. Mangkonyo iman ko adalah nikmat yang paling besar. Iyo, Bu. Lai baiman awak? Lai, alhamdulillah. Kito syukuri, amak-amak jo apak-apak, bara banyaknyo urang yang ndak baiman, sambuah. Bahkan sampai nyo mati, iman ko ndak datang ka dalam hatinyo doh. Urang Minang sandiri juo, amak-amak jo apak-apak, lai ado juo nan ndak baiman, bahkan ndak ado yang beragama Islam tu. Urang Kubu contohnyo. Urang Kubu. Padohal di Ranah Minang ko banyak penceramah yang top, ulama-ulama kiramaik sangaiklah banyak, tapi Ibu Bapak, nikmat Allah nan paliang gadang tu indak dapek dinyo. Sainggonyo nyo agamonyo ndak tantang agamonyo. Urang Kubu mah namonyo, Mak. Ndak tantu tu nan lah dinyo doh. Ndak jaleh Nabi Muhammad dinyo doh. Akolah malang manusia, Ibu Bapak, di ateh dunia ko Islam ndak tibo ka inyo, iman ndak diberikan Allah kapado inyo. Mangkonyo dalam Al-Quran Allah berkata, sesungguhnyo manusia tu marugi kasadoalahnyo, terkecuali nan indak marugi adalah yang pertama orang yang beriman. Samo ayat lai, Bu. Kito ndak lamo ngaji doh. Samo ayat lai. Tapi apa dia amak-amak tadi? Ha? Inna a'taina apa nak? Ah, sampai lai. Wa amilus shalihat. Ado. Wa amilus shalihat. Nah, indak ka marugi doh ciek lai amak-amak jo apak-apak, urang-urang yang baramal soleh. Lai baramal soleh awak? Mak. Wa amilus shalihat, orang yang baramal soleh. Kalau wanita, wanita solehah. Kalau laki-laki, yaitunyo urang saliahnyo. Kini nan banyak umaik Islam ko atau ibu-ibu, apak-apak, hanyo taat barunyo. Alun bara awak yang saliah lai. Sia urang nan saliah tu, Mak? Kalau urang taat, a bedanyo antaro taat dengan soleh? Kalau urang taat, ibu-ibu, apak-apak, adonyo kalua dari taat beko namonyo. Banamonyo urang pasiak, artinyo urang nan kalua dari taat. Ado urang nan kalua dari taat tu. Ado ndak amak-amak jo apak-apak ko kalua dari taat? Hah? Bu, ado ndak awak kalua dari taat? Nan taat iko ndak tantu doh, ado ndak? Urang taat tu, ibu bapak-bapak, ambo caliak dalam kitab, yaitunyo seorang hamba Allah yang ndak pernah maninggalkan ibadah yang wajib. Sumbayang limo kali sahari samalam, itu jo nan kakoknyo. Bapuaso di bulan Ramadan itu bana jo nyo, puaso sunaik lainnyo sato. Kamih Senin ndak pernah mancibo, puaso Rajab ndak pernah dikarajoan, puaso bulan Muharram apo lai. Bapuaso hari puaso pimutih, satiok bulan 3 hari ndak pernah nyo karajoan doh. Hanyo nan wajib-wajib jo nyo kakoknyo, sumbayang limo kali sahari samalam. Ha, kadok lo di ujuang-ujuang wakatu. Sumbayang limo wakatu, balah kadok lo talambek. Ah, sakadar nan wajib jo nyo karajonyo, Mak, aku urang taat nyo baru ko. Taat awak baru. Kalau mambuek ibadah nan wajib jo awaknyo, itu namonyo kito urang taat. Tingga sumbayang awak ciek, Mak, namonyo awak urang pasiak kalua dari taat. Pamo di hasia-hasia karajo di sawah, Mak, oh, lucuik sumbayang asa awak. Namonyo kito lah urang pasiak, Mak. Aratinyo urang kalua dari taat. Ado, Mak, takato ndak? Lai, kini ndak ado lai, nak. Maso mudo saisuak, acok bana kito kalua dari taat. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, iko lah urang yang taat. Kemudian urang saliah lai. Baa urang nan saliah ko, Pak, Bu? Orang yang soleh tasabuik angku saliah kiramaik. Angku saliah kiramaik tu, Mak, Mak, namonyo ndak itu ge tu dah. Sia namonyo angku saliah kiramaik tu? Ah, sabajak ko amak-amak, ah, sia nan tahu namo angku saliah kiramaik tu? Sia? Ah, Dawaik. Iyo. Jadi, angku saliah kiramaik ko namo aslinyo si Dawaik. Namo Wandie nyo. Si Dawaik kan Wandie nyo. Tapi, dek karanonyo urang banyak amal ibadaik, Mak, ah, dapek julukannyo Angku Saliah Kiramat. Baa mangko mandapeknyo ibu apak gelar Angku Saliah Kiramat? Memang baliau urang saliah. Samo jo angku karajaan. Tuangku, ah, namo angku karajaan? Lupo ambo namo baliau, ah. Hah? Zulhamri, tuangku karajaan nan saliah. Ha, pakai ujuang dak sado tuangku nan dapek gala tu lah. Kemudian ambo Tuangku Imam Sidi nyo nak don saliah lah. Tapi baliau mah ado ujuang gelarnyo, Tuangku Zulhamdi Karajaan nan Saliah. Baa, kito carilah mamak jo apak-apak, sia urang nan saliah ko nan sabananyo. Baa mangko bisanyo bagala Angku Saliah Karamaik? Baa mangko mamak takah itu? Baa nan soleh ko nan sabananyo? Nan saliah ko urang yang soleh atau urang saliah baso kampuangnyo, Yaitunyo di sampiangnyo mambuek ibadah nan wajib, nan sunaiknyo karajoan lo. A, ko saleh urangnyo ko. Saumpamonyo, Mak, ko sumbayang wajib lai limo, nak, ka ma jo ka pai, ndak bisa lah, lah tantu urang, Mak. A, beko nyo gemar lo mambuek ibadah nan sunaik. Solat sunat rawatib, ndak pernah nyo tinggaan. Sumbayang duha, ndak pernah nyo tinggaan. Sumbayang tahajud di kini malam, walaupun duo rakaat nyo karajoan. Solat sunat tasbih lah namonyo, hifzul iman lah namonyo, solat hajat lah namonyo, solat sunat uduak lah namonyo, banyak sumbayang nan sunaik ko, amak-amak. A, sainggonyo urang ko dek banyak mambuek ibadah yang sunat, mangko banamo lah nyo urang saliah lai. Kalau urang saliah, lah pastinyo taat. Kalau urang taat, alun tantunyo saliah lai, amak-amak jo apak-apak. Iyo ndak? Jadi awak paliang banyak taat, baru saliah limo dah. Tamasuak ambo ciek. Ambo nah, amak-amak, sangenek ambo ibadaik ambo barunyo. Ko mati badan kini, alah ka ciyo dibukak di kampuang akiraik, Bu. Alai panyesalan yang akan datang nantinyo. Sasa tu memang kudian tibonyo. Wahai sang aban, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan. Sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan kurang, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Sumbayang kadok tingga, jan nan sunaik lai, nan wajib kadok awak lalaian. Bisuak di kampuang akiraik ibu apak manyasa gadang awak dinyo. A, mangkonyo, mamak jo apak-apak, kito ansu-ansu mambuek ibadah nan sunat ko lai, supayo kito dapek gelar urang saliah. Ndak di mato manusia awak pandang doh, Mak, tapi di mato Allah. Awak dicaliak Allah, kito ko urang lah soleh, urang lah solehah awak namonyo, katiko kito lah banyak mambuek ibadah-ibadah yang sunat. Iyo, Bu? Angku Sidi Keramat tu, Pak, ambo caliak carito-carito dari guru ka guru, yo. Kalau solat baliau, Pak, magrib tu baliau solat, laki wakatu isyanyo ndak baranti sumbayang sunaik tu doh. Antah apolah sumbayang nan dibueknyo ndak tantu doh, Wan. Awak kadang-kadang siang magrib tu kan ota nan labiah doh, Wan. Iyo ndak? Kadang-kadang lah urang tu nak otan. Nan si anu tu, banyak, entahlah, lah. Lah urang lo nak pabacoan. Akhirnyo baa lai, Mak, abih amal ibadaik awak diulah mambaco buruak urang. A namonyo ghibah di dalam Islam. Bagunjiang namonyo, Mak. Kalau kito suko bagunjiang, anguih tapanggang amal ibadaik awak kasadoalahnyo. Baiak nan wajib walau nan sunaik abih diulah kito bagunjiang, mamak jo apak-apak. Ako nan paliang suko parangai urang kini masarakaik, Mak. Kalau ndak dapek mampakecekan urang, ndak sanang ati doh. Iyo ndak? Ah, kalau Angku Sidi Keramat, Mak, dari magrib ka isya, inyo sumbayang sunaik. Sainggonyo ndak bisa awak mangaduanyo doh. Ambo Angku Sidi Keramat tu ndak dapek dek ambo doh, Mak. Carito ndak dapek dek ambo. Nyo maningga tahun 74, ambo lahia tahun 80 ah. Tapi anak murid baliau yang lansuang mangaji baliau, yang kiramaik lo nyo, Mak, ah, banamo Buya Katialo, Buya Amiruddin. Ah, Buya Katialo tu memang pernah basuo di ambo, Mak, pai jo Buya Anwar dulu Katialo tu, ah. Ah, Angku Amiruddin, Angku Katialo tu, ah, samo bana jo Angku Saliah, Mak. Kalau ka mancari baliau, awak magrib ndak bisa digaduah doh. Inyo sumbayang tu, inyo dari magrib, jo tahlil namo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, la, nik tu. Alah sudah beko tahlil, Mak, inyo sumbayang sunaik lagi isya masuak lai. Beko lah sudah isya, Mak, alun bisa lo manamui inyo dalam. Paliang-paliang lah pukua 9 lah beko nyo. Takah tu pentingnyo di baliau ibadah nan sunat, nan wajib ko lah sabagai utang kito ka Allah. Tanduak batuhan ka Allah ko mah sumbayang nan wajib limo kali sahari samalam. Ah, tambahan nan sunaik-sunaik ko ibu-ibu apak-apak. Kalau Buya Amiruddin tu ah, jagonyo ibu apak sumbayang subuah jam 3.30. Dari 3.30 tu baliau mananti solat subuah, ibu apak, dengan solat sunat atau berzikir. Sumbayang duha, Takah tu banalah baliau. Wajarnyo mandapek ibu bapak, yaitunyo kiramaik, karanonyo urang saliah. Iyo, Bu. Kito samo-samo musawonyo, Mak. Ambo nan takah tu diansu-ansu mambayia ibadah nan sunaik. Tuntuang di mato Allah kito manjadi urang yang soleh. Iyo, Bu. Nan sunaik ko barek nan karajonyo, nak. Barek bana. Kito baliak ka pokok kaji. Ambo caliak dalam hitungan minit, video ambo 37 minit. Ambo paliang lamo ceramah 40 minit nyo, Mak. Lamo-lamo nah doh. Awak lah kukuk nampak ambo. Aman aku yo kecewa lah mana kaji yo. Yo lah lalok. Dah. Sambuah ayat lai, Mak. Sambuah ayat lai. Wa amilus solihat, lah kito suran baa nan solehat ko, baa urang nan baramal soleh ko lah jaleh awak, lah awak angkuik pulang kini mah. Awak rano-rano itu di rumah beko mah, duduak awak di ateh kursi atau awak kalalok beko di kana-kana kaji kini. Jadi urang saliah ko urang nan banyak babuek ibadah nan sunaik rupo e. Den nan wajib jo den karajoan salamo ko. Dek ka sawah ambiak kopi gai, batanam padi bagai, nah wajib takarajo, nak talaki mambiak nan sunaik doh. Ayo den ansu-ansu tu mambiak nan sunaik tu, tuntuang saliah lo den. Ha, tu mak, tabawo kaji pulang namonyo tu. Iyo, Bu. Sudah tu yang nomor tigo, kato Allah, urang nan indak ka marugi di ateh dunia ko, mak, ndak diituang manusianyo doh. Yang nomor tiga yang tidak akan merugi, kato Allah, yaitunyo watawasau bil haq. Awas awaknyo tu, urang nan selalu berusiat dengan kebenaran. Inyo mangecek ka nan elok, takaloknyo jagoan, luponyo ingekan. Anaknyo, cucunyo, keponakannyo. Selalu ibu bapaknyo berikan nasihat-nasihat kebenaran kapado anak-anak, kapado urang kampuang. Walau indak ka didanga, mak, utang manyampaikan. Qul haq walau kana murran, kecek Nabi. Sampaikan yang bana itu walaupun paik. Sampaikan yang bana itu walaupun angok tantangannyo. Yang pokok kito manyampaikan kebenaran. Dikarajoan atau indak dikarajoan, ndak urusan awak doh. Yang penting kito manyampaikan kebenaran. Watawasau bil haq namonyo, yaitunyo berusiat dengan kebenaran sapan hari sapan waktu. Iyo, Mak. Lai barusiat kito dengan kebenaran? Lai. Alhamdulillah. Diangkuik urang ka musajik, Mak. Tu lah tamasuak tawasau bil haq, wak, Mak. Masajik ma? Nga tu. Nga caramah. Bilo yo lai. Sasakali pai tu lah ka musajik, lapau ka lapau yo. Tu yo, yo tu. Akhianyo di awak mangecek takah tu tamanuang iyo lo ka ma. Akhianyo mamaknyo pai lo ka musajik. Dek gara-gara awak tawasau bil haq, sahinggonyo urang ko lah tarangkuah hatinyo untuak datang ka masjid. Dan ki urang zikir mah, dek zikir nah. Bilo lai kalau nak kini dunia ka mereko konyo. Akhirnyo tersentuh lo ati urang, maknyo lah pai lo zikir. Tu namonyo kito lah berusiat dengan kebenaran namonyo. Lah mangajak urang ka jalan nan batua, lah maajak urang ka jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Gadang palo tu, Mak. Maajak urang tu gadang palonyo mah. Seandai tarangku urang di awak tu, oh, dapek bonus awak taruih dari Allah Subhanahu wa Taala. Cuman maajak urang ko kini kan barek, Mak. Maangkuik urang ka musajik kini, Pak, Bu, atau maangkuik urang ka surau, samo baibarat maelo kambiang ka dalam aia. Atau baibarat mamegang kayu lapuak, Mak. Baa nan kayu lapuak ko digang dek awak? Awak mamegang kayu lapuak kini ko, ah. Ma nan banyak tingga pado pai? Ha? Awak mamegang kayu lapuak, Mak, banyak tingganyo pado nan pai. Maangkuik urang ka surau kini samo maelo kambiang ka dalam aia. Basitungkiang awak megang nan ka ko, digang juo kue lai, Mak. Takah tu bana lah urang kini butuhnyo untuak pai ka masjid tu, ibu bapak-bapak. Siko lah milah lai ma namo e. Lai panuah tunggak ka tunggak kan. Iko mah awak rami, musajik nan gadang ko. Yo. Musajik gadang lah duduak pangurus, balai. Taraso bana, Pak, di musajik gadang ko saketek awak. Ko ketek musajik lah rami ko, Pak. Sagadang batih ko kamari musajik, ah. Oi, lah sasak awak dalam, Mak. Tapi kini di musajik gadang, Mak, ndak nampak urang musajik tu. Iyo ndak? Iyo, Bu? Alhamdulillah lah, ya, doh, nak. Yang penting kito mangadokan acara. Kalau kami tukang ota ko, Bu, kami ko tukang ota ko. Tukang penceramah ko tukang ota mah. Tapi ota-ota elok. Ha, ini ota duo mah, ota buruak jo ota elok. Kami nan tukang dakwah ko tukang ota ko, Bu. Ha, ndak jadi masalah banyak saketeknyo urang. Yang penting mangaji. Ha, di Payo dulu, Pak, Bu, pernah urang Payo bacarito ka ambo. Wakatu Buya Idris ko dipanggia bacaramah ka Payo tu, ah. Antah bara tahun yang lalu, ndak tahu ambo tu. Jadi urang Payo ko bacarito, wakatu maimbau Buya Idris ko bacaramah ka Payo, kironyo ujan mangkatutuah. Dari siang ndak babanti-banti ujan sampai malam tu. Sainggonyo dalam musajik ko mah, kalau Buya Idris ko maundang caramah, kalau maundangnyo awak, inyo pukua 6 lah tibo siko mah. Itu kabiasaan Buya Idris tu, tu. Kama jo nyo mangaji, jam 6 nyo lah tibo di lokasi, nyo solat magrib di masjid itu. Jadi, pukua 6 Buya ko lah tibo. Lah masuak magrib ibu bapak, tibo lah urang baduo. Sampai lah Isya masuak, nambah batambah nan duo urang ko dah. Alah, lah 8.30 ari, tukuak ciek. Batigonyo. Ah, nan kato pangurus, "Baa ko, Buya? Ari ujan mangkatutuah, urang ndak ado." "Ko kan urang ko." Jadi, di Buya Idris ko, "Ko kan urang ko." "Di ambo ndak paralu urang banyak ko di ambo tu, Pak," ceknyo. "Batigo nan ambo sampai jo kajinyo," ceknyo. Ah, takah tu Buya Idris tu, ibu bapak. Jadi, kito penceramah ko, kito ndak maukua urang banyak tu. Ambo takah tu mah, rami urang, saketek urang, ambo ndak patah ati jo bacaramah tu. Caramah ambo takah tu je nyo. Iko lai mah. Ah, dulu kadang-kadang ambo manghadapi urang mangaji tuo, eh. Kadang batigo nyo mah. Laki pukua 1 tu. Batigo urang nyo. Ah, nan penting awak maaja kaji, tuntuang taman kaji dinyo. Nan kito pangurus takah tu lo, nan jaleh awak maimbau urang, diadoan wirik, tibo urang, alhamdulillah, kok indak, ikolah wirik di awak. Siko lai mah, kalau di Guguak ambo kan pangurus musajik dah ko. Kalau di Guguak ambo bacara, maadoan acara, Bu. Urang ko bajapuik anta ko. Bayangkan, Mak, tu. Ambo nan ka bacaramah beko tu, ambo lo nan pai japuik ka rumah, eh. Ani malu Buya nan ka saulah mode tu tu. Yo. Asanjo bao japuik tu ka Padang Lapai, Pati Kayu, Kampuang Koto, sampai ka nan ampek beko tu ambo japuik, ambo pukulian jo oto tu. Ah, ambo nan bacaramah ko, Mak. Ah, beko lah siap caramah jam 12.30 beko. Ah, ambo anta lo lah amak-amak ko baliak ka rumah masing-masing. Ah, ndak ado gai mambayia tu deh. Perai. Cuma nan kecek ambo, di amak perai beko basadakah tolong kadangan. Ah, jadi ibu bapak, dapek pitih malam tu kadang-kadang agak 500 gai. Ah, tu diijian ka urang oto pambali minyak agak 100. Takah tu di Guguak amak-amak musajik raya tu, kalau wirik tetap disediakan oto untuak manjapuik jamaah. Ah, sainggonyo alhamdulillah musajik tu lai panuah dek urang, karano urang tu lai bajapuik anta. Kini masalahnyo, amak-amak, apo lagi awak di Nuriang ko. Kalau skop nagari ka maadoan caramah siko ko, iyo, Allahu a'lam urang nan ka tibo kamari rami-raminyo. Dari Sipisang urang kamari. Iko sudah caramah ko duo aleh bajalan kaki pulang nan ka dipikian. Atau ojek ka cari, ndak ado tangah malam tu. Ako lah kini kendalanyo mangko wirik ko langang. Ah, tapi kalau dijapuik mamak, amak-amak kampuang ko amuah bana je nyo. Ari Guguak alhamdulillah tu. Ambo ndak cameh gai maundang guru kalau di Musajik Raya tu doh. Buya Idris, Angku Jari Sadana, Angku Kerajaan, Angku Bandaro Sati, Angku Sutan Sati, Angku Marajo. Ha, banyak guru-guru bapanggia di lua mah. Ah, sumangat guru-guru ko nampak nan ambo mancaliak urang rami. Baa nak ka rami, awak japuik mah. Ado apa? Tujuan awak maado pangajian ko, mamak jo apak-apak, ambo salaku pangurus di Musajik Raya Guguak. Tujuan ambo maadoan caramah tu bukan sakadar wirik-wirik sajo. Tapi baa, hanyo supayo ndak mangaji urang kampuang ko. Bukan untuak mancari pitih lo. Kadang-kadang ado lo, kadang-kadang maadoan caramah ko kan untuak mancari pitih, cari dana. Ndak itu niaik awak doh, tapi niaik awak baa masarakaik ko bisanyo mangaji. Dibaco kaji di Buya ka 10, ciek tangkuik jo pulang, barubah jo ibadahnyo tibo di rumah. Ako niaik awak. Bukan untuak mancari dana, bukan hanyo sakadar sagan urang kampuang, pangurus kini, baa ko lamah nah ko. Kan nak? Wajib pangurus ka tu mah. Ado lo kadang-kadang nan tukang ota tu, pangurus kini lamah bana. Ko lah bara ari, ado nyo mulai wirik dah. Ari imbau guru tibo lah. Nyo mangecek nyo pandai lah kato nyo. Pangurus kini, eleh. Ado, ko lah bara ari tu, ado, ceramah dia tu. Lamah bana pangurus kini ko mah. Alah diundang dek guru. Anyo nak tipu paja-paja tu dah. Kan berang awak kasudahan tu. Iyo ndak? Iyo, Bu? Tibo lah awak, tibo lah awak, baa lah karancanyo. Jadi, ibu bapak-bapak, iko kendala ambo, ambo kan sakali kini bacaramah siko ko nyo. Lai dulu gai disabuik-sabuik di angku, tapi ari Jumaik ko kadok baisi ambo caramah kalua kan. Dapek kini, dapek informasi ambo mamak di musajik awak ko tetap langang jo taruih mangaji. Iyo ndak? Apa? Ko dijapik jo oto. Bagi kalawi. Mungkin lai rami juo galanggang awak, nah. Jadi, ibu bapak-bapak, kini yo bantuak itu zamannyo baa lai. Takantuak tu, yo. Yo, nak piakal tu. Kalau lah takantuak alasannyo, nak talok bajapuik, yo tu. Lah ari kalason tit, nyo tu kukuma takantuak. Jadi, ibu bapak-bapak, bisuak ka depannyo, kok tadanga dek awak urang mangaji, mamak, bialah siko, bia di musala nan lain, niatkanlah untuak mandanga kaji, untuak manukuik-nukuik ilmu awak. Sabab mandanga kaji nan bantuak iko ko, mak, ibadah nan sangaik gadang ko. Bara ka gadangnyo, mak? "Man ta'allama baban minal ilmi," kecek Nabi. Sia urang yang mampalajari satu bab daripada ilmu, sabab ilmu palajarinyo, di tantu mak bab. Tu kan kami suau mah. Kadang babnyo bab taharah, atau bab bi' mabi', atau beko babnyo kitab zakat. Kan banyak bab. Dipalajari lewat satu bab ilmu, taruhlah pakaro taharah. Ado mangaji tantang aia nan ka diambiak untuak bauduak. Bara banyaknyo aia ko ampek. Aia musyammas, aia mustakmal, aia najis, aia mutlak. Dalam nan ampek ko mamak ma nan sah diangkuik dek awak untuak ka bauduak. Yaitunyo banamo aia mutlak namonyo. Aia mustakmal tidak sah, aia musyammas tidak sah, apolagi aia najis. Tu namonyo tu, bab taharah namonyo tu. Kadang-kadang urang kini ambo paratian, mak, lah putiah kapalonyo, bauduak ndak ado nan beres tu. Adonyo kadang ka sumbayang, bauduak, mak, ndak ado gai basuci tu. Lansuang basuah muko dek ko. Asa ndak sah gai tu doh, karano baistinja tu hukumnyo wajib. Ado lo kadang amak-amak ko gai bauduak, diambiaknyo aia saembe, mak, saembe itam tu. Nyo masuakan tangannyo ka dalam, nyo masuak muko. Tak. Namonyo amak, tu namonyo aia mustakmal namonyo. Yaitunyo aia nan lah tapakai, baliak-baliak aia uduak awak ko ka embe tu baliak, lah satalah dipakai awak, ndak sah doh. Mangkonyo kadang-kadang di akhirat bisuak, Bu, banyak awak manuntuik ibadaik awak ko ka Tuhan Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ma nyo pahalo sumbayang ambo, ma nyo pahalo ibadah ambo solat berjamaah Tuhan Allah. Ambo tiok wakatu solat berjamaah, mandariang-dariang jo mik di ati ambo lah tibo. Ma nyo, ya Allah, amal ambo imbalannyo? Nan kato Allah, tidak ada. Mako ndak ado Tuhan Allah. Subuah jo ambo 4.30 lah barangkek dari rumah, bako ndak ado? Iyo, angkau baibadaik ndak pakai ilmu. Bauduak kadok mamakai aia mustakmal. Jadi, aia lah tapakai, bapakai juo untuak bauduak. Ah, uduak ko kunci sumbayang. Sumbayang ko kunci sarugo. Kalau lah batal uduak, otomatis kunci indak barasia, Mak. Sumbayang awak indak lo tabaok barasia doh. Ah, banyak bisuak di kampuang akhirat manusia ko manuntuik amal ibadaiknyo kapado Allah, tapi nyatonyo amal ibadaiknyo ndak ado buahnyo doh. Ako namonyo, Mamak, bab taharah namonyo. Paralu juo mangaji tu, ah. Ah? Ha? Temon ko, iya ko. Kalau nyo diangek matoari, memang ndak sah. Ya. Diangeknyo. Bahkan pernah ambo caliak di kitab Mahli. Wakatu maulang kaji fikah di surau AWH, Mamak, di no, di Guguak. Ah, jadi dia, dek dulu ndak pernah tacaliak doh, Mak. Masalah aia musamas tu, yaitunyo panyurahan daripado aia musamas, yaitunyo aia yang diangek dek matoari. Kemudian ibu bapak katiko kito manginap di hotel, ado aia ko aia panas namonyo. Jadi panas aia ko karano hangatan besi, logam yang dia sintrumkan listrik ka situ, angek aia ko, Mamak jo Apak-apak. Dalam kitab Mahli tu kami caliak batigo dulu, ambo, Angku Labai Koto, jo Angku Sidi Mangkuto. Ah, tidak sah aia di hotel tu, Mamak, diambiak untuak ka bauduak. Karano angeknyo logam yang disintrum listrik ka situ, sahinggonyo mangasilkan angeknyo, sahinggonyo aia angek. Ah, dibawa dah untuak bauduak, ndak sah untuak bauduak dah. Untuak mandi lai. Ah, baa lah perbandingannyo tu. Awak jo baukua-ukua tu nyo. Kalau memang yo angeknyo dek karano ari paneh badantang, angek aia tu, Mak, Mak. Ah, iyo ndak sah untuak bauduak tu. Ah. Iyo. Ah, kanai logam bacaliak, indak yo sah untuak bauduak, untuak mandi lai. Nyo kaji awak kan untuak bauduak. Ah, lah. Awak jo pikia tu nyo, tapi beko Mamak, umpamonyo aia di tank di ateh tu, kan siang-siang nyo diangek matoari tu. Beko lah malam ibu bapak nyo kan dingin baliak tu. Ah, setelah nyo dingin tu, buliah dah pakai untuak bauduak baliak. Nyo katiko angek di matoari tu, ndak buliah nyo. Samo ka sawah, ah, di sawah ko angek mah di matoari mah. Awak ambiak di sawah ko untuak bauduak, ndak sah doh. Ah, beko ari lah patang, Mamak, aia ko kan nyo dingin lo ko. Setelah matoari terbenam, ibu bapak, aia ko nyo kembali seperti samulo baliak. Ah, dipakai untuak bauduak ndak baa. Nah, alah ka ma lah kaji tu nak. Ah, tu lah ka ma lah kaji tu ah. Jadi kito baliak ka buku kaji baliak, yaitunyo orang yang mempelajari satu bab daripada ilmu labiah baiak daripado sumbayang sunaik 1000 rakaat. Bayangkan, Mak, tu ah. Baraja awak masalah ilmu agamo satu bab, amalan kini lah bara bab awak kacai tadi ko. Lah sambua mah. Lah sambua kaji wak nan dibaco malam kini mah, Al-Quran diangkat mah, Mamak jo Apak-apak. Ah, labiah baiak daripado sumbayang sunaik 1000 rakaat. Bayangkan tu ah. 1000 rakaat awak sumbayang mah bara jam ko ka sudah. Bu. Bu. Bara jam tu, 1000 rakaat tu? Start awak magrib dikiro jam bara sudah? 1000. Lah masuak subuah tu sudah agak ado ndak? 1000 kecek masa ngenek tu, banyak tu mah. Sumbayang tarawih 20 rakaat mah panjang lihia awak ni. Apolagi dapek imam nan lambek. Ado nan bayang ni imam lambek. Mano panuah masajik surau nan kancang, terapel. Allahu Akbar, Allahu Akbar, amin, Allahu Akbar, amin. Ah, tu kancang, Mak, capek sudah tu. Ah, panuah tu musala masajik kalau nan kancang. Cubo nan lambek cako ni, insya Allah, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isuak den sumbayang di kulit. Jadi, sumbayang tarawih tu panyakik. Nan ma nan capek sudah, capek, banyak urang sumbayang ka situ. Nan ma nan lambek, ma sangenek urang pangikutnyo. Iyo ndak? Iyo, Bu? Baa tu, eh? Kalau capek, rukuk imam tu. Awak rukuk lah. Ila, Fatihah lai baco tadi. Ah, sakali nyo, Maliki Yaumiddin, baru marukuk, ya. Ah, mula ka mak cari teknis beribadah. Kalau dapek dek imam nan kancang mambaco Al-Fatihah tu, diiriangan nyo baco Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Awak bismillah dulu kan. Ah, bairiang-iriang, katiko imam ko jo waladhdallin, amin kecek awak mah. Awak taruih lu ayat ka ujuang beko. Ah, dikaja imam ko. Nyo indak buliah mandului imam. Nan ma indak buliah mamak jo apak-apak mandului imam ko tentang rukun fi'li. Rukun fi'li itu ndak buliah awak mandului imam doh. Rukun qalbi boleh. Rukun qalbi tu kan duonyo. Mak, sumbayang, Mak. Pabuah rukun qalbi. Hui. Duo, mai duo. Yang partamo niaik, nan kaduo maingek tu nalah. Jadi rukun qalbi ko mah duo karajo tu nyo. Dari awal sampai sudah karajo duo. Niaik ciek tu mangana tu nalah. Jadi kalau mangana tu nalah ko mah buliah baduduak kudian jo imam. Nah, tantu we imam tu antah tu nalah ingek atau indak. Allahu Akbar. Dulu mangecek tu lah pado imam tu buliah. Ah, kadang-kadang baa mangko diperbolehkan awak buliah manduli imam tentang rukun qalbi ko, Mak. Kadang-kadang imam tu kadang-kadang nyo ndak tu lah di kanan sumbayang tu. Intan nyo kabau yo sumbayang. Alah kabau den makan tadi ni dah. Nyo baco Fatihah yo ko. Alah, minantu den pulang lai dah. Ah, mangkonyo, Mak, rukun qalbi ko buliah kito mandului imam. Ibu. Alai, rukun zikri. Rukun zikri ko, Mak? Karajo lidah. Ah, rukun fi'li baru karajo organ tubuah. Ah, nan perbuatan organ tubuah ko rukun fi'li namonyo. Ndak buliah awak mandulu imam. Seandai dulu apo imam, bata ikutan awak. Ndak sumbayang baimam awak namo lai. Kadang-kadang awak kan ado nan tasasak, imamnyo tu naiak ka ateh sujuiknyo lah, naiak tu. Ha, kan sujuiknyo. Aduh, ko imam ko nan lamo, eh. Lamo ni imam ko mari dulu. Ha, tu rukun fi'li ni makan emak, bata ikutan awak namo, eh. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, lah 59 minik yo ceramah, ya. Allah, Allah saja, Mamak. Kito tuntaskan kaji awak, baliak kito ka ayat tadi baliak. Jadi, yang nomor ampek lai, urang yang indak marugi di ateh dunia ko, nan partamo urang yang beriman, nan kaduo urang yang beramal soleh, yang katigo yaitunyo urang yang selalu memberikan nasihat kebenaran, yang kaampek, Mamak, yang tidak merugi manusia iduik di muko dunia ko, yaitunyo watawasau bisabri, orang yang selalu berusiat dengan kesabaran. Kato Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Ah, nan baso awaknyo. Kato Allah, "Hai orang-orang yang beriman, tuntuik tolonglah dek kamu akan suatu pekerjaan dan solat dengan kesabaran, bahwa sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar." Ah, urang yang panyaba ko lah nan indak marugi di ateh dunia, Mak, dan orang yang memberikan usiat saba kabake urang. Ba contohnyo, Mak, usiat saba ko. Bu, kalau saba awak bana, kini ko ibu apak berusiat dengan kesabaran. Awak maridukan suasana. Paneh urang nampak di awak, Ah, awak capek aia sitawa sidingin. Jan model tu bana. Jadi paturuan bana ati paneh. Nabi mangecekan mah, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." Jangan marah, jangan berang, jangan emosi. Tigo kali Nabi baturuik-turuik mangecekan supayo kito jan bangih, jan naiak tensi, jan emosi. Tapi dalam kenyataannyo awak murah bana pamerangnyo. Suparansang awak capek naiaknyo, ibu apak, tensi kito capek naiaknyo. Padohal dalam Al-Quran, Allah perintahkan awak tuntuik tolonglah suatu pekerjaan dengan sabar, sesungguhnyo Allah tu dengan orang-orang yang sabar. Iyo, Mak? Apo yang dikatokan sabar? Bu, a yang dikatokan sabar? Ditapuak pungguang awak dek kawan, didabo, puh, balabu pungguang awak. Awak putar bana ka muko lai, ko lai ah. Ha. Dilapihnyo dah muko jo tampa sabalah suok mah. Awak putar badan nan kida lai. Takah tu ko saba tu, ibu apak, bukan seperti itu. Saba tu adalah manahan diri dari ama yang mangku banci jo diri. Ko nan saba, manahan diri dari apo yang mangku banci diri awak. A maksudnyo, pengen awak malapian sakik ati awak, kok ka anak, kok ka urang, kok ka sia sajo lah dek parangai tingkah lakunyo, awak tahan emosi ko mak, ndak jadi awak lapian tangan awak doh. Ah, tu nan saba urangnyo. Manahan diri ati ma yang mangku banci jo diri. Baa mangko disuruah awak di tu nalah saba, Bu? Baa ko Nabi Muhammad tigo kali nyo mamparintahkan kapado umaiknyo, saba, saba, saba? Karano urang nan pamangkai, Bapak, ujuangnyo manyasa. Iyo atau indak? Iyo, Bu? Urang nan paemosi ko ujuang-ujuangnyo manyasa ko. Umpamonyo, manokok-nokok supaku. Tong, tong, tong. Lapeh panokok ko ka tangan. Naiak tensi, kapak kolera kamanyo. Ah, dek karano emosi naiak, balantianglah panokok ko ka lamparak. Beko mamak lah gongang sakik. Takana dak panokok tadi, mantang ma lah tadi. Heh. Bacai baliak. Akhirnyo mak ko lai dapek, alhamdulillah, ko indak, manyasa diri, manyasa dek manyimpan panokok. Manga lah panokok den campakan tadi, ah. Ado manyasa lah mamak jo apak-apak. Ah, mangkonyo awak ndak buliah mampaturuikan ati paneh, ujuangnyo kito manyesal. Ah, Quran ko mamak, andak marugilah urang-urang nan saba. Iyo, Bu. Jadi saba mak-mak ambo. Kadang-kadang lai, kadang-kadang indak. Saba ko tigo tingkek, Mak. Ambo caliak dalam kitab, sabar ko tigo tingkatannyo. Tingkatan yang paling tinggi, tingkatan yang nomor menengah, tingkatan yang paling randah. Tigo tingkatan sabar ko. Yang partamo, tingkatan yang paling tinggi. Ah, saba nan paling tinggi, Pak Bu, dalam kitab ambo caliak, yaitunyo saba ateh taat. Ko saba nan paling tinggi kelasnyo, saba ateh taat. Ah, contohnyo mamak saba ateh taat ko. Ado mamak yang tahu ndak saba ateh taat contohnyo? Bakecekan. Saba ateh taat ko contohnyo umpamonyo awak, oh, lah biaso mangarajoan sumbayang tahajud. Alah satangah 3 ari awak lah jago tu buduak awak. Pada suatu ari mamak jo apak-apak, awak lai tasintak pukua 3. Tapi awak banyaklah maleh awak untuak mangaji sumbayang tahajud. Takantuak lah, cimato bakapuyuik lah. Sagalo macam dek dingin lah bagai. Akhianyo ndak jadi awak malaksanakan solat tahajud dek karano godaan yang seperti itu. Namonyo awak alun saba ateh taat dek itu. Ah, mangkonyo ibu apak, awak iduik ka ateh dunia ko sabananyo untuak baibadaik nan sabananyo. Ah, mangkonyo saba nan paling tinggi tu saba ateh taat. Ah, Nabi Muhammad yang paling hebat tu nyo, Bu, saba ateh taat. Wak banyak na godaan tu katiko kito baibadah, Bu. Kadang awak marutinkan suatu ibadah, diagiah awak doa dek buya ciek, tolong aman doa ko dih. Baco lo, Buya, sudah sumbayang baco sambilan kali. Ah, tu, Buya, yaitunyo surah Alam Nasrah. Kana, Buya, guno ko, Buya? Ah, dibaco Alam Nasrah ko sambilan kali satiok sudah sumbayang dek awak. Ah, untuangnyo lapang pangana awak, tanang jiwa awak, tabuka pintu razaki. Ah, iyolah, mulai awak mamak Alam Nasrah ko tiok sudah sumbayang. Akhianyo lah sabulan awak mangarajoan, lah 10 ari awak mangarajoan, 15 ari awak mangarajoan. Ah, tibo maleh awak. Maleh, alah Rabbi. Bako samaleh ko bana, eh. Kadang-kadang ado dayoan dek kawan-kawan bagai, acara banyak bagai, sagan urang banyak bagai. Ah, sainggonyo amak-amak ndak jadi kito mangamalkan, terputuslah awak mangamalkan Alam Nasrah ko sambilan kali satiok sudah sumbayang. Ah, tu namonyo kito alun saba ateh taat lai. Ah, banyak panyuruhannyo amak saba ateh taat tu mah. Atau baco Quran awak rutinkan satiok magrib. Hanyo agak salembarnyo. Magrib baliak baco salembar, magrib baliak baco salembar. Pada suatu ari amak putuih jarinyo. Awak lai sadar awak, awak badan alun baco Quran lai doh. Ndak jadi awak baco Quran, ibu bapak, dek karano godaan televisi lah, atau anak lah, atau tamu lah namonyo. Namonyo kito ndak saba ateh taat. Hah? Ah, tu ah. Ah, namonyo seandainyo awak gagal malakukan ibadah, namonyo kito alun saba ateh taat. Ah, baa caronyo tu mambuek tu ah. Ambo kadok tu, Bu. Kadok bana. Kadang sumbayang, diagiah dek buya, tu aman. Sangaik barek godaan supayo kito putuih amal ibadat awak tu. Iyo, Mak. Sudah tu, saba tingkatan yang nomor dua lai. Ah, saba tingkatan yang nomor dua atau manengah, mamak jo apak-apak, yaitunyo awak saba katiko yang awak miliki diambiak dek Allah atau urang lain nan maambiak. Ah, contohnyo, Mak, ilang padi awak di sawah. Bu, Mak, senek lai. Ko lah api-api manapi biduak, Mak, senek lai, nyo beko nan kopi. Ko lah manapi-napi biduak, Mak. Nah, saba yang nomor dua kelasnyo, ibu bapak, adalah saba katiko apo yang awak miliki ilang. Ilangnyo ko baiak urang nan maambiak atau tunala nan maambiak. Ah, contohnyo, padi awak di sawah, dimaliang urang, diambiak urang maliang. Toko awak ka panggang, dilalap dek jago merah. Atau anak awak mati, ayah awak maningga, suami awak mati, istri awak maningga. Ako namonyo, ibu bapak, katiko yang kito miliki diambiaknyo oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saba awak, mamak jo apak-apak. Ako tingkatan yang nomor duo ko. Atau awak disakiti di urang, mamak jo apak-apak, pengen awak malapeh sakik ati awak. Awak dinayo taruih je. Aia sawah awak di pokok panjang je. Ako namo di padia dek ko. Akhirnyo ndak jadi awak malapeh sakik ati awak doh, mamak. Ah, tu lah saba tingkatan yang nomor duo. Iyo, Bu. Ilang padia sakaruang baso, eh. Mak. Oh, Mak. Ilang padia sakaruang baso, eh. Hah? Ibu ati manga sakaruang pitih 100.000 jo ilang mapuang-puang badan awak, eh, nak? Ha, jadi saba yang nomor duo tingkatan tu, Ibu. Ado urang kadang kamatian anak bagai moro rawuang, nyo dangkuang-dangkuang sadonyo, nyo antuang-antuang kapalo ka dindiang. Ah, ko tingkatan sabanyo ndak ado, Mak, tingkatan yang nomor dua. Iyo, Bu. Mak, batulah lah main pitih, Mak. Sudah lai. Oh iyo, malah 1 jam 11 minik. Allah, lamo bana mangaji mah, Mak. Oh, ko lah talampau takaran, Mak. Urang mangaji sajam, bo sajam 11 minik. Aku mamak ko maupeknyo. Habis tu ko, jadi keceknyo ka pangurus, Pak Pangurus. Ka imam sidi den usah diundang soalnyo di. Mangaji lamo-lamo je. Ambo ko bacaramah ko, Mak, sangaik palamo. Di ma ambo mangaji tu, sajam, sajam satangah. Ah, tu lah kabiasaan barangkali mangaji tu lamo-lamo. Dia dak pandai mangaji satangah jam tu. Atau sajam tu dak pandai doh, Mak. Jadi, kaji awak pado malam kini cuma ampek sajo kesimpulannyo, jan awak termasuk orang-orang yang merugi iduik di ateh dunia ko, yaitunyo kito karajoan ampek parakaro. Nan partamo awak beriman, baa nan baiman ko, Mak, awak yakin Allah tu ado, dek karano Allah tu ado, awak karajoan apo nan diparintahkannyo, awak tinggalkan apo nan dilarangnyo. Sudah tu nan kaduo, awak manjadi urang yang soleh. Baa urang nan soleh ko, Mak? Di sampiang awak mambuek ibadah nan wajib, nan sunaik awak karajoan lo, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang. Sudah tu nan katigo, Mak, awak bausaho berusiat dengan kebenaran. Diangkuik urang ko ka jalan Allah, takalo awak jago lupo awak ingatkannyo. Berusiat kito dengan kebenaran taruih andaknyo patang pagi, siang jo malam. Sudah tu yang kaampek, supayo kito ndak termasuk urang yang marugi, yaitunyo awak salalu saba dalam iduik. Ndak buliah awak manyasa-nyasa untuang doh. A nan tajadi di badan diri awak adalah kahandak Allah kasadonyo. Bia panyakik, bia bansaik, sagalo macam, mati pun amak-amak jo apak-apak, semuanya adalah takdir daripado Allah Subhanahu wa Taala. 2000 tahun manjalang kito lahia ka dunia ko, nasib kito lah sudah di tangan Allah. Awak hanyo manjalani lai. Kok ka sakik talatak awak, atau kok ka bansaik manintiang awak, ka urang kayo maninda awak, 2000 tahun salun lahia ka dunia ko, Mak, lah sudah suratan iduik kito, ibu apak. Ah, tu nan gatak tangan namonyo, nan indak bisa kito robah sampai kito maninggal dunia. Ah, mangkonyo awak pabanyak saba je iduik di ateh dunia. Kalau urang bijak mangatokan urang ahli tasawuf, ah, nan kato urang ahli tasawuf, ah, kato urang ahli tasawuf, Mak, tersenyumlah anda menghadapi dunia. Hadapilah dunia dengan senyuman. Itu urang sufi yang punyo filsafat tu. Anyo, hadapilah dunia dengan senyuman. Apo mukasuiknyo? Apo yang terjadi di badan diri awak, ibu apak, walaupun di keluarga kito nan lain, awak tersenyum sajonyo. Kemo ndak kandak awak doh. Kalau kandak awak, mamak jo apak-apak, indak ado saurang pun manusia di dunia ko yang pengen hiduiknyo bansaik. Ndak ado manusia ko yang pengennyo ditimpa panyakik doh, mamak jo apak-apak. Ado ndak kito badoa tangah malam? Ya Allah, ya Tuhan, dek ka dapek panyakik situruik jo lambo baa. Ado ke deh? Ya Allah, ya Tuhan, dek ka mati balantak lambo beko baa. Ndak ado ge awak nan mandoa mode tu, ibu apak-apak. Tapi dalam kenyataannyo, doa yang tak pernah kito minta kapado Allah, tapi ibu apak, itu yang datang dalam kehidupan awak. Ah, tu namonyo ibu apak, takdir namonyo dari Allah. Nasib nan indak bisa dirubah, ibu apak-apak. Kito hanyo manjalani sajo. Mangkonyo sabarlah, Allah ko perintahkan sagalo manusia. Tuntuiklah pekerjaan dengan sabar, tuntuiklah mengerjakan solat dengan sabar, bahwa sesungguhnyo Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Kok kadang-kadang awak ka mupik je ni banyak. Paneh ari taruih mupik, yo, paneh taruih. Barangkah-rangkah sawah den. Ujan ari bakapanjang, lah ujan panjang, awak ka manakik gatah. Jadi, ibu apak, upek manyarando, a lai hukum kito, untuak kito lai. Sasudah ayat tadi, Mak, ayatnyo bagai dengan diang, Mak. Wal asri. Lansuang ayat di bawahnyo, Mak, kato tu nah lah. A nan kecek tu nah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah, alladzi jama'a malan wa addadah. Sairiang ayat ko, mak-mak jo apak-apak. Awak disuruah saba dek tu nah lah. Seandainyo awak ndak saba, maupek, manyasa untuang, manyada-nyada awak, mak-mak jo apak-apak, ayat disambuik di balakang sakali, "Wailul likulli humazatil lumazah," neraka wil bagi urang nan maupek manyarando dalam iduiknyo. Ha, ko ayat kito paratian elok-elok tu. Abah mangko disambuang sakali di bawah, Mak. Urang nan paupek barati urang ndak saba. Iyo ndak? Iyo, Bu? Hui. Nan maupek panjangnyo awak. Ha, nan ka diupekan. Dan dek panyakik mupek yo, deh. Lah bara taun ko, ah. Lah bagai macam ubek awak makan. Ka dukun lah pueh, ka dokter jan dibaco lai. Ko dek teh tu pitih mungkin lah injek rupiah ampek abih. Ko ndak ado panyakik, ko lah ka Makkah den ko mah. Ah, jadi mamak jo apak-apak, barati kito maupek ni rak kawin untuak awak. Sia nan maagiah panyakik? Allah. Iyo ndak? Iyo, Mak. Ambo pernah mandanga urang takah tu. Bahkan nyo kecek, ndak wajar den dapek panyakik ko doh. Aden urang elok, sumbayang den rajin. Cano tu anak tantu sumbayang sanang, indak pernah sakik nyo doh. Ah, jadi ibu bapak-bapak, iko dalam kehidupan kito sering terjadi yo. Ambo nah kadang-kadang ado juo sakali maupek tu, Mak. Ah, tapi kadang-kadang capek pulang kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, ko lah ayat ko kito baco-baco di rumah. Ah, kito cari maknanyo, barati antaro saba jo urang paupek, ayatnyo bagandiang, Mamak. Awak disuruah tu nan untuak saba. Apabilo kito nak saba, disambuik ayat di bawah, urang nan maupek manyarando neraka awil tampeknyo. Iyo, Bu? Yang maupek panjang, yo. Mancik padi maupek, oh. Biaso tigo jakek. Ini sakawang pulang lah maupek, wah. Ado maupek tu mah. Tu nan lain punyo kaso tu mah. Jadi, kalau kito lah mamandang Allah sadonyo, ndak ado nan upek tu. Ah, mangkonyo urang sufi mangatokan, "Hadapilah dunia dengan senyuman." Kalau dipandang-pandang Nabi, mamak jo apak-apak, Nabi katiko nyo duduak tamanuang, Bu. Dinyo lah wakatu umuanyo 53 tahun, inyo ka di-Isra dan Mi'rajkan, ibu apak, lah kamatian istrinyo, lah kamatian pamannyo, lah pulangnyo Isra Mi'raj, mamak, tamanuang Nabi ko duduak di Masajik Madinah. A nan dimanuang dek Nabi, mamak? Bu, a nan dimanuang dek Nabi? Nyo mambaco suratan iduiknyo. A, dibaco dek Nabi suratan iduik, sajak dahulu sampai kini, wakatu di rahim bundo kanduang, 18 ari umua ambo baru ayah lah mati. 6 tahun umua di ateh dunia, ibunda lah maningga. Pindah iduik ka gaek 2 tahun, pindah ka paman 2 tahun. Maso-maso kanak-kanak, untuak panyambuang iduik, bolo kambiang malah iduiknyo. Akhianyo dapek ibu apak di usianyo 25 tahun, dapeknyo istri urang kayo Marinda untuak ka managakkan agamo Islam. Tapi ibu apak ndak lamo doh jo urang kayo ko mah, diambiak urang kayo ko di tu nan lamo. Ah, dibaco dek Nabi Muhammad suratan iduiknyo, ndak ado sanangnyo sajak saisuak sampai kini doh. Awak takah tu pulo lah, mamak-mamak. Kadang-kadang diresapi dek awak, dimanuangi iduik awak. Sajak dahulu sampai kini, memang detil kehidupan awak. A, urang nan detil kehidupan, ibu apak, tandonyo Allah sayang kapado awak. Allah sayang kapado para hamba-Nyo. Satiok sabanta hamba ko diuji-Nyo. Samakin dakek awak kapado Allah, samakin kuaik keimanan awak, samakin barek ujian yang akan kito lalui. Sebab Nabi, mamak jo apak-apak, tidak ada satu pun nabi tu yang dijadikan anak ameh di tu nan lah. Ndak ado yang jadi anak mas doh. Bara banyaknyo nabi, Bu? Mak, bara banyaknyo nabi? Hui. Bara banyak nabi, Bu? Banyak. Iyo banyak, bara banyak? Iyo banyak. Nabi banyaknyo, Bu, 124.000 urang. Sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Muhammad, 124.000 urang banyaknyo. Nan 124.000 urang ko, Mak, diundang di Tampin Tahrir, dipiliah taciek-ciek, diseleksi oleh Allah, dapek 313 urang. Iko yang manjadi rasul. Nan 313 urang ko, Mak, disariang, ditunala, diseleksi, Mak, dapek 25 urang. Tu yang banamo rasul pilihan. Wajib dapek dek awak tu. Nabi 25 tu wajib dapek dek awak. Kalau ndak dapek, ndak badoso deh. Urang siswa mapa Nabi 25 ko, sair ko. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini. Manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, Namonyo terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di dalam surga pernah bertempat, ke atas langit lalu berangkat. Katigo Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, parintah Allah, Tuhan yang sungguah. Ha, tigo dulu, Mak. Baco 25-nyo ko abih sajam. Jadi, 25 tu wajib awak apa tu, Bu. Ha, mangkonyo nan sisuak kaji barendangan. Kini ndak ado lai. Kalau barendang masajik, ibo masarakaik. Ko samo amik ko. Ha, dulu ko satangah jam barendang lah, ibo masarakaik. Ha, tu zaman kini, Mak. Barogen sambilan suntuak ndak ado urang nan berang tu. Tapi baco doa istighfar pagi, mamak, ha, manggalutuk kalang urang. Ha, makak. Barendang kaji, gai. Tu nan lah, tu nan pakak doh. Aku banyak kini, Mak. Barendang urang barogen barandai, bapak sambilan suntuak, ndak ado satu pun masyarakat mangatakan mamakak. Katiko mambaco istighfar ibu bapak, alah dikecek urang takah. Alah zaman kini lai ibu bapak. Ah, mangkonyo kaji ko ndak bara nan dapek urang lai. Sisuak mangkonyo dapek kaji-kaji lamo, rukun saraik, sipaik 20, akidah 50, badendangan dulu mamak. Kini ndak ado lai. Ha, iyo ndak? Ha, yo kini kan ado lai. Baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 parakaro. Mano-mano nan 13? Nan partamo niaik, nan kaduo, sambuanglah. Ha, tu nan biaso barendang, Mak, Mak. Oh, nang kami. Ndak dapek ang karendangan. Iyo, Bu. Lah, lah batambah lo kaji senek lai dah. Kaji ko nampaknyo nak muabi dah. Makin mangaji, ado kaji ka dibaco. Jadi, ibu bapak-bapak, pado malam kini, pengajian yang dapek ambo sampaikan hanya sekian. Seandainyo ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf, seandainyo ado hati yang terlukai, perasaan yang tersakiti jo kato-kato ambo. Tapi namonyo kaji, ibu bapak, ambo tidak akan pernah maminta maaf. Karano kaji milik Allah dan Rasul, kami urang siak ko ulasan gigi sambuang lidah. Bari kito samo lagi maaf ambo kah? Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.